โอเคតាសួស្តីបងប្អូនថ្ងៃខ្ញុំសូមយកនៅមេរៀនថ្មីមួយទៀតបាទគឺយើងនិយាយអំពី be do ឬក៏ have គេ be do have អូខេតើ3ហ្នឹងវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងតាយើងចូលទៅមើលទាំងអស់គ្នាអូខេ be អញ្ចឹងដំបូងឡើយគឺយើងនិយាយពី be បាទ be នៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងលើកយកមកតែ subject pronoun យកមកនិយាយគឺ subject pronoun របស់យើងគឺយើងមាន7ដូចយើងបញ្ជាក់នៅមេរៀនខាងដើមអញ្ចឹងមាន I you we they he she it អូខេយើងលើកយក7នេះមកនិយាយតាអញ្ចឹងនៅក្នុង be របស់យើងគឺយើងលើក2យកមកនិយាយផងដែរគឺនៅក្នុង present ក្នុង present របស់ verb to be នេះគឺមាន am ដែល am យើងប្រើជាមួយi បាទ i am អត់អាចបដូរទៅណាកើតទេបាទ i am ពាក្យ are នេះគឺយើងប្រើជាមួយនឹង you are we are they are is បាទ is យើងប្រើជាមួយនឹង he is she is it is អញ្ចឹងចាំថានៅក្នុង to be present របស់ verb to be គឺមាន3គឺមាន am មាន are ហើយនឹង is ហើយមួយទៀតនេះគឺយើងនិយាយអំពី past បាទថាថា past simple ឬក៏ past បាទ past របស់ verb to be មាន2គឺមាន was តែនៅក្នុងនោះ was គឺយើងប្រើ I was បាទយើងមើល present គឺ I am ដល់ពាក្យអតីតរបស់វាបាទ past របស់វាគឺ I was okay I was you present របស់វាគឺ you are អញ្ចឹងដល់ពាក្យអតីតកាលគឺ you were អញ្ចឹងបដូរពី you are ទៅ you were we are ទៅជា we were they are ទៅជា they were he is ទៅជា he was she is ទៅជា she was it is ទៅជា it was ទោះថា am is are ក៏ដោយ was were ក៏ដោយការបកប្រែក៏មិនជាខុសគ្នាឯងគ្រាន់ថាមួយយើងសំដៅទៅក្នុងបច្ចុប្បន្នកាលហើយមួយទៀតគឺយើងស្គាល់លើអតីតកាលអញ្ចឹងនិយាយដឹងហើយពាក្យថាអតីតកាលគឺជារឿងដែលកន្លងហួសបាទអញ្ចឹងតាទៅទៅទៀតយើងមកឧទាហរណ៍អញ្ចឹងដូចជាក្នុងមេរៀនខាងដើមនិយាយអំពី verb to be បាទមេរៀនមួយហ្នឹងគឺនិយាយតែ verb to be ទេប៉ុន្តែឥឡូវគឺយើងមកជួបនឹង verb to be ឡើងវិញដដែលអញ្ចឹងយើងមើលឧទាហរណ៍ទី1 I bla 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 a student អញ្ចឹងនៅក្នុងនេះយើងប្រើ am I am a student អញ្ចឹងយើងត្រូវចាំផងដែរថាយើងប្រើ am យើងប្រើ verb to be ហ្នឹង am is are was were ហ្នឹងគឺយើងប្រើនៅពេលអីទី1វាមាននាមនេះនាមនាមអញ្ចឹងបើវាជានាមអញ្ចឹងយើងត្រូវការ verb to be I am a student នេះគឺជាលក្ខណៈចំណាំទី2 he handsome យើងមើល handsome បើយើងនិយាយអំពី part of speech របស់វាថ្នាក់ពាក្យរបស់វាគឺជាគុណនាមអញ្ចឹងគឺ he is handsome អញ្ចឹងយើងប្រើ verb to be ទៀតដែរ is ភាសាអី handsome នេះគឺជាគុណនាមអញ្ចឹងយើងបានពីរនាមគុណនាមទី3 she at school with friends អញ្ចឹងយើងមើលពាក្យថា at school at នេះគឺជា preposition okay preposition នឹងគឺជាពាក្យដែលប្រើដើម្បីបង្ហាញអំពីទីតាំងមានដូចជា at in on under behind below អញ្ចឹងទៅបាទមានច្រើន okay អញ្ចឹង preposition កាលណាបើវាជា preposition អញ្ចឹងគឺយើងត្រូវការ verb to be មួយទៀតហើយអញ្ចឹង she យើងចាំថា she ប្រើជាមួយនឹង is អញ្ចឹងទៅជា she is at school with friends ទី4 having okay យើងមើលពាក្យ have នេះគឺចេញមក having នេះគឺមកពីពាក្យ have បូកនឹង ing អញ្ចឹងកាលណាបើវាជា verb ing អញ្ចឹងយើងត្រូវចំណាំផងដែរគឺយើងត្រូវការ verb to be អញ្ចឹង they ប្រើជាមួយ are អញ្ចឹងទៅជា they are having a good time they are having a good time ទី5 we okay កន្លែងនេះរៀង special ជាងគេបន្តិចបាទអញ្ចឹងយើងមើលបាន1 2 3 4 5ណាតកតងជាមួយនឹងការប្រើ verb to be គេមាននាមមានគុណនាមមាន preposition មាន verb ing ឥឡូវមក verb ទី3មួយទៀតបាទ verb ទី3ហ្នឹងដែរគេហៅថា past participle
Gave me present, mean passing part, final part participle, like you to do that, have verb three, verb three, you know. Okay, we. Then you don't have we, but you mean none are. Then take you we are. Like a line, good young get how we are help. We are helping it, good year. Night moon, we go on like a hard hair. Passive, but you know, green. Passive, act, active. I don't have the passive, I don't have to act. Active okay passive sentence active sentence ចំណុចនេះគឺມັນជាបង្ហាញឲ្យច្រើនគាត់ណាប់ចង់បង្ហាញថាយើង ត្រូវការ verb to be នៅពេលណា 1 នាម 2 គុណនាម 3 preposition 4 verb ing 5 verb ទី 3 បាទ past participle អូខេអញ្ចឹងយើងមើលទៅលើសំណួរហើយនឹងបដិសេធថាតើការធ្វើសំណួរនិងការធ្វើបដិសេធហ្នឹងមានអីមកជួយអត់អញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នា negative and a question you are a student ຈັ່ງ បើ គេ និយាយ ថា you are a student គេ ចង់ ឲ្យ យើង ធ្វើ ប្រយោគ នឹង មួយ ឲ្យ ទៅ ជា ប្រយោគ បដិសេធ ឬ ក៏ ទៅ ជា សំណួរ នេះ ទៅ ជា ប្រយោគ បដិសេធ ឬ សំណួរ អញ្ចឹង យើង មើល នៅ ក្នុង ប្រយោគ ស្រប របស់ គេ គេ និយាយ ថា you are a student ຈັ່ງ បើ you are a student ຈັ່ງ ជា ប្រយោគ ស្រប នៅ ពេល ដែល យើង ប្ដូរ ពី ប្រយោគ ស្រប ទៅ ជា ប្រយោគ បដិសេធ យើង មើល ទៅ ឃើញ ថា នៅ ក្នុង ប្រយោគ នឹង មាន verb to be are អញ្ចឹង បើ មាន verb to be are យើង អត់ ខ្វល់ ឲ្យ ច្រើន ទេ យើង time to not មកជាការស្រេច okay ចឹង តែ ជា you are not a student អត់ មាន ធ្វើ អី ទេ គ្រាន់ តែ time not ទេ ដោយ សារ verb to be នេះ am is are ហ្នឹង គឺ វា special មែនតើ ចឹង ចង់ ស្រប ក៏ ខ្លួន ឯង សំណួរ ក៏ ខ្លួន ឯង បដិសេធ ក៏ ខ្លួន ឯង គ្រាន់ តែ នៅ ក្នុង ប្រយោគ បដិសេធ គឺ យើង time not នេះ ដូច បាន ឃើញ ចឹង ចឹង តែ ជា you are not a student គេ ដល់ ពេល សំណួរ វិញ បាទ សំណួរ វិញ យើង គ្រាន់ តែ លើក are យក ដាក់ មក មក វិញ ចឹង ប្រយោគ ស្រប you are ដល់ ពេល សំណួរ ទៅ ជា are Are you? How you time question mark ពី ក្រោយ? Okay? អញ្ចឹង នៅ ក្នុង ប្រយោគ ដែល មាន verb to be Okay? មាន to be ហ្នឹង គឺ ងាយ ស្រួល មែនតើ យើង មើល អត់ មាន អី ផ្សេង ក្រៅ ពី to be ទេ គឺ មាន តែ to be អញ្ចឹង កាលណា បើ មាន តែ to be យើង ដឹង ហើយ ពី ដើម មិញ to be គឺ មាន am, is, are, was, were អញ្ចឹង គឺ យើង មាន 5 ហ្នឹង អមាញ់ មិញ ណា អញ្ចឹង បើ យើង ឃើញ a យើង លើក a យក មក ដាក់ មក វិញ មក ទៅ ជា are you ឃើញ was លើក was ដាក់ មក វិញ អញ្ចឹង ទៅ Okay? អាស្រ័យ ទៅ លើ នេះ subject មួយ នេះ But then you are a student. That you are not a student. You are a student. That you are you a student? Nick is a joke. Some no. Then some of the chat phone die. Can verb to be? Then you can time to not pay. How about some no? Look verb to be that the time of the tea and wing. Which you guys right. I like you to number a bit. I am not. Okay. I am not. The wrong cut about we are good. I'm not. Okay. I'm not. I am not. The G am not. Are not. Okay. Are not. The G aren't. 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 Is not. Okay. Is not. The G isn't. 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 Okay. Don't tiếp. I am not. The G am not. Bạp đô bị bày phiên tới bị phiên. I am not. The G am not. Are not ទៅជា aren't is not ទៅជា isn't isn't okay ឥឡូវយើងចូលទៅដល់ do បាទ do ឥឡូវយើងមើល do នៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងលើកយកមកនិយាយដដែលគឺ subject subject ហ្នឹងគឺមាន I you we they he she it okay យើងលើក7ហ្នឹងមកនិយាយដដែលនៅក្នុងហ្នឹងគឺមាន present អញ្ចឹង present របស់ do មានអីខ្លះអូខេយើងមើលទៅចង់ដឹងថាមានអីខ្លះនៅក្នុង present របស់វាគឺមាន1 do do បាទ do ហ្នឹងយើងប្រើជាមួយ I do you do we do they do he does អូខេ she does it does អញ្ចឹងនៅពេលដែល do នេះអូខេ do ដែលយើងប្រើជាមួយនឹង I you we they គឺ do អូខេផ្ទុយទៅវិញនៅពេលដែលយើងប្រើជាមួយ he she it អញ្ចឹងយើងត្រូវបដូរពី do ទៅ does Okay. រីឯ past របស់វាវិញបាទ verb ទី2របស់វាវិញគឺដូចគ្នាទាំងអស់ពី I ដល់ it អញ្ចឹង I you we they he she it គឺ did ទាំងអស់បាទមួយណាក៏ did ដែរអូខេបាទអញ្ចឹង I you we they he she it គឺ did ទាំងអស់ណានេះងាយចំណាំគឺ do you I you we they do he she it does រីឯ past របស់វាគឺ did បាទអញ្ចឹងយើងមើលទៀតថាតើ do does did នឹងវាល្មិចអញ្ចឹងយើងចូលទៅបន្តទៀតយើងមើលឧទាហរណ៍ទី1 I my classwork អញ្ចឹង
Dương đã tha I do my classwork. Dương đang hay tha do dương prai chỉ mùi ai. Chẳng bao dương cái khơi ai mà chẳng dương còn đã do I do my classwork. Mình đã tha không thưa cái ca sẽ là rồi bỏ khi nhau mà cái ca là không thể nào liền. I do my classwork. He chẳng làm anh mình he dương prai chỉ mùi nắng does chẳng she he does the chore. Và he does the chore. Chẳng cứ quạt phơ càng nghĩa tè. Và tiếp bày she her English exercise. Okay, her English exercise. Chẳng she dân prai chi muối does. She does her English exercise. Chẳng ní mình là tháp thơ đã đủ thơ. Họ cho dây bì negative bạn đã sát năng sầm nổ vầy. Và đối kinh nghĩa vì ớt khóc bằng màn bị bì đá và khóc thì tầm tích tế chẳng dừng mơ cái đặt mà thả I do my work. Okay, I do my work chẳng đầm bay thua ở bây giờ I do my work nè tay chia bạn để sai cứ dân time not. Okay, I do not do my work. Okay, I do not do my work và nhóm mắn thua càng nghe khẩm tệ. She does her homework. She does her homework. Chẳng làm bay ở tay chị bạn để sát cứ dân mớ những đăng hay thà. Okay, she dân prai chị mùi does. Chẳng tay chị does not. She does not do her homework. Bà mình chẳng nói do more when the dial. Do ni more when the dial. Hết sẽ ta mình do not. Mình does not in nơi bị mục. Ok, thì chị dân đăng hay thà mùi hạt ấy. Xong nụ. Day. Dân đăng hay thật đấy dân prai chị mùi do. I, you, we, day dân prai mùi do. He, she, it prai chị mùi does. Chẳng dừng mà they do their project. Chẳng thể chia do their project. Do their project. Cho không bị do đơn năng bảo mạng thế. Bạn khi mình đã do hay đơn năng chẳng. Nên không bị dụng xâm nụ hay năng bạc để sai đó. Ok bạn. Chẳng là cái năng xâm nụ năng bạc để sai. Nhưng ở miền ấy bạc bị do hay năng đơn. Thế vì là sai từ lời này. Ok. Vì là sai. Từ lời kê là giả sạp mùi này. Chẳng thì tiếp xâm năng bình dụng thay hạt ấy. He do. Ok, chẳng lại nếu mà cứ phở do mà cứ mình phở đó thì dân dạy bị đau máu cái phở he mũi đó ấy mà dân ọt bạc đó thì dân bạc do là xa ấy nì nở kháng mục này về miền đợt màu ấy chẳng lại nếu mà cứ do đã là đào chẳng mà cứ mình phở đó từ ọt đợt thì đợt xa miền does not đi màu hai. Ok, chẳng cả nào về miền do miền does cho màu hai chẳng dân tơ ta để xa anh đi đào đài chấm nằm do not tay chia don't. Okay, do not tay chia don't. I do not do my work. Okay, tay chia I don't do my work. Does not. Okay, does not tay chia doesn't. She does not do her homework. Chẳng tay chia she doesn't do her homework. Ok, nè, chẳng dừng mơ tích lạc nạn năng ca pra. Tì mùi, as a main verb. Main verb dạng mạch bà ta. I do my homework. Okay, I do my homework. She does something wrong. Chẳng, do hay nặng đợt nì. Vì đào tu chi ấy, bà đào tu chi main verb. Nói bê đã do hay nặng đợt nì. Đào tu chi main verb. Okay, nì main verb. Bà do có đói, does có đói, did có đói, vì đào tôi chỉ mến main verb bằng tay bên ấy khi xâm lược dân mọi người do hay nặng đất đây. Bà chẳng do nặng đất, nó phải đại việc đào tôi chỉ main verb. Okay. Main verb nâng cứ chia này, to make or to perform activity. Chẳng main verb ní trong xâm lại từ lời kê là giá sắp đại thua sạc cả mập hiệp. Kê là giá sắp đại thua sạc cả mập hiệp. Với giá mạch ưu thì họ, I do my homework. Mình nên thật nhóm thuộc cái cá tế là bọc nhóm. I do my homework. She does something wrong. Ok. Chẳng lại này cứ mình lại thao viết chì main verb. Bà main verb chẳng ạ tầm này là bọc main verb nè. Bà mình bỏ phải tiện main verb nè. Cứ ạ tầm này là bọc đủ đơ nè. Nếu bây đại biệt đào tôi chì main verb. Mình lại thác thuộc sẽ cảm hợp hiệp ấy mùi. Chẳng nhóm thuộc niên thuộc chẳng tử. Ok. Bà TP as an oxy. Bà auxiliary verb. Chẳng là phải đặt do, rồi có does, rồi có did năng về đào tu chỉ auxiliary verb. Là dân mơ auxiliary verb, mạch main verb, mạch hạt ai ở phía năng có việc khó khăn nhiên chẳng mà do, does, did, đã năng.
Okay, do. I do my homework. Bà, ủ thì hò là đá. I do my homework. Nhưng chẳng do phê này đá tu chi main verb. Tại miên đá là à tầm ấy bọc. Do nó kì miên này thật vừa. Do được có perform an activity. I don't do my homework. Nì. Xong tốt. I don't do my homework. Don't phê này đá tu chi auxiliary verb. Nhưng chẳng nè tăng ọc nè mơ thả ta do hay nâng don't nè. Hãy miễn đu này nâng mùi tiệt. Chẳng đu này chỉ ấy kê. Hẹt đu này chỉ ấy kê bà. Chẳng đu này cứ chìa main verb nó kháng lờ. I do my homework. Chẳng đu my homework này. Đu này cứ chìa main verb. Đu dương bật chạy nó kháng cao anh chẳng. Main verb. Nói bê đại dương phát đô bì bà dục sọ mùi ní. I do my homework. Tớ chìa. I don't do my homework. Chốt đu này hai đáy bạn đạm màu vinh chẳng bởi miễn đồn hỏi yes. Những đạo màu quanh để xa đu nâng viết cứ chìa main verb. Nhưng main verb nâng dương trơ tay để xa viết màu quanh đó đài. Đòi bằng time auxiliary verb đảm bây thua ví dụ nâng tay chìa ví dụ bạn để xa. Chẳng tay chìa I don't do my homework. Cho auxiliary verb bê nị. Trong mình này thầm mệt. Chẳng auxiliary verb bỏ dương nâng tròn cả lại ní. Chẳng bằng hàn thao viết cứ chìa prophet này kê để giả sạp mũi. Đảm bây dụ mọc pra nâng khăn ca phát đu. Pi xong pi bà dục mùi đã sớp ở tay chìa bạc đề sát rư có xong nùa. Pi bạc đề sát tay chìa xong nùa. Chẳng dưới mới tí bấy bà đu ni có đu ni có đu. Vẫn tại đu ni đu nương bị mục. Thật ta đu ni cái hai kế đu ni cái hai kế. Bởi ta năng chẳng đu mùi ni cái hai thang auxiliary verb. Chẳng tu ni ti rồi bỏ viết để nhông bà chạm mà chẳng auxiliary verb tu ni ti rồi bỏ viết cứ trở ban kê pra đàm bầy. Phụ ai bà dục sớp mùi. Tới chia bạn để sát nâng tới chia xóm nụ ổn ấy cho khăn lơ mình mới có copy em is a mấy ngọt thời ca đủ đời ấy mà chui phân năng. Ok vì ở thời ca tể đòi xa ấy được trong bà chạy chân tha bà dương khơi em is a ở mình thời ca ấy xếng cao vì em is a nâng tể cứ đặt em is a màu bình sớp của khuôn ái bạn để sát của khuôn ái xóm nụ của khuôn ái rí ai đủ ní đòi xa vì ở miền tu nít tí bì. Tụi này tìm mũi cứ cái hai thằng main verb. Chân main verb này vì ọt ai thua ai khuôn viên nâng tê chí. Bởi dục sở phong, bạc đề xa phong, xùm đùa phong là khuôn ai tê. Chân vì thua ọt ca tê đám bây thua ai. Bởi dục này mũi đại miên đu nó kháng khăn nông ní. Ai tê chí bạc đề xa đi xùm đùa bán. Dên tê ca auxiliary. Đại auxiliary nâng cứ tê ca đu nâng màu phong đại. Đu mà chùi. Kế bà cho cái video đu bàn ọt bàn tê đưa xa nông đi. Miên tật đu nâng miên tầm main verb đu. Chân ọt tê ca ai xe tê. Là dân mơ ta main verb vía thiệp cho mùi năng auxiliary verb cái main verb thiệp cho mùi năng và main phải dốt cho mùi năng chẳng mình là thiệp cho mùi chân main verb thiệp cho mùi năng auxiliary verb. Main verb mean to make or to perform activity chẳng được nhau bật chạy thằng đàm đá main verb nó chẳng sẵn là được kê để giá sắp đá thuơ sẽ cầm ở thiệp. Ok thuơ đi ai auxiliary verb vinh. Help make sentence become negative and question. Chẳng tu nơi tiên bằng oxy nó gọi là chui. Bởi dục sở mùi ai ta chia sầm nua rồi gọi bạc để sái đây. Chắc bỏ ớt. Bởi dục bỏ chi phí xa khám ái. Hát bỏ thế. Hát miền này thật phơ thế. Cứ ta chia tà ở đây cho hình tử. Bà xong tốt. Sở cò. Have. Là dương mơ tư lơ biết là have. Have. Nhưng lực sẵn chích màu là đá cứ I, you, we, they, he, she, it. Chẳng present. Present là have, mình này kể. Cứ have là đá. Bà là I dương trai chì mùi nâng I have, you have, we have, they have, he has. Ok, chẳng là phê he, she, it. Nhưng đâu phê have tới, là has. Đi ai phát xin phò vào viết cứ tâm mùi, cứ have. Chẳng bị ai đã ít nâng ta hát tiếng tiếng ọc. Ọc mình phải bố tế. Phải bố tế nâng trong present tế. I, you, we, they. Nhưng phải mùi have. He, she, it. Nhưng phải chỉ mùi has. Đã dừng bỏ đi khỉa. Phải thả miền. Miền đi khỉa nâng bà. Ủa thì họ. I, a mango. Chẳng lại nâng đặt. Em mà nó bán ta. Phụ dân thì thả niếm. Đã bán phần tái. Nhưng mà ai chỉ mà nụ nâng. Tại chỉ ở mango chẳng chấm khi chỉ fly swy mùi vì ở tầm trời. Chẳng hạt nông chùm lợi này kì mình tầm mơ cốt cứ have. Đại sao ấy dân có phong ta riêng bị biệt thả have. I have a mango. Và nhóm miếng lá swy mùi.
he chẳng he mình dùng prai chỉ mùi kê và dùng prai chỉ mùi nắng has chẳng tới chỉ he has some fruits. They have a good idea. Okay, they have a good idea. Chẳng dùng mơ tới lời sầm nu nâng bạc đề sai mà đoàn tiết tẹt tông chỉ mùi nắng have và you have a car. Chẳng chỉ đạo máu là bà dục sọ bà kê cứ you have a car. Chẳng đảm bây đô viết tới chỉ bà dục bạc đề sai. Nhưng mà you, okay, you a car. Chẳng lại này chẳng tục space nâng mà tục bà lọ nâng đảm bây bà time. Okay, you have a car. Chẳng su thả ta have ni vì đôi em is a đây là ọt bà cứ ọt đổi tê. Cứ have ni vì ọt ai đào tu chìa sọ khuôn anh phong, sầm nô khuôn anh phong, bạc đề sai khuôn anh phong ọt bàn tê cứ vì tờ ca chùm núi. Okay, chẳng dừng mơ nhầm xong bằng hai đu tích đu dừng prai kê mình I, you, we, they, do, he, she, it, does. Chẳng dừng mơ you chẳng làm bay thua bà dục ní mua ta chìa bà dục bạc đề sai. Nhưng mơ have nóng ní miên đu miên em ý a ớt ở miên tế kì miên ta have. Nhưng chẳng làm bay thua bà dục I have a car ní ta chìa bà dục bạc đề sai. Chẳng dừng thời ca do not mà chùi hai tách bằng thời ca do not chẳng ôi sao do nâng viết cứ chìa auxiliary verb. Okay, auxiliary verb. Hay have nick vì cái chìa main verb đại miền này thả miền ok miền ok vì đào tôi chìa main verb nha main verb thả chấm main verb nâng miền này thả miền chẳng bên nick xong xong mà chạy thả have đào tôi chìa main verb chẳng đi viên nâng miền mùi tiết đại have nâng đào tôi chìa oxy và bên nào bị đào tôi chìa oxy xong mình chạy được nông mê đi nâng tê dân nâng mình chạy được nông mê đi nâng cao chẳng dân mơ nó bây đại have nick đào tôi chìa main verb miền này thả miền. Chẳng you have a car, chẳng bà dục ni, đang bay thua ở bà dục mùi ni tới chìa bạc để xa bán kì dân thời ca do not mà chú ý. Chẳng tới you do not have a car. Đã do not ni, tùm rộng cách bà viết cứ don't. Chẳng dân ai nhìn dạy bàn thang you don't have a car. Ok, bà mắc cứ thời ca do not mà chú ý chẳng, mắc cứ mà thang not mà tình tư, ọt bàn tế đòi sao viết chìa main verb. Chẳng bà viết chìa main verb, chẳng viết ọt ai xâm nua khuôn ai, bạc để xa khuôn ai bàn tế viết thời ca kê để giả sạp chùm nuôi mà chú ý. Chẳng auxiliary verb nó tu nịt bằng vía dừng vậy nó slide thằng một mình nó cứ auxiliary verb tu nịt bằng vía cứ chui ở bờ dục muối tây chia bạn để sát đưa co sắm sắm nu chẳng dừng thời cả đu đưa co đu not đưa co does not đưa co does nó mà chui ấy chẳng you dừng khơi nhớ dừng prai chỉ muối đu chẳng tây chia you do not đưa co you don't have a car cho sắm nu vậy và you have a car chẳng nói về you have a car chẳng. Chẳng làm bây thua bà dục ni môi tay chia bà dục xâm nú. Ba mà mẹ còn là time the question mark mùi chìa ca sạch tê. Cứ dân thờ cá đủ. Bà thờ cá đủ đồng bây thua bà dục nông tay chia xâm nú. Đấy nhưng bà chạy thắng muốn thắng thả. Have đào tu chi main verb. Chẳng bà main verb vì ọt ách miên sức. Nước nông ca bà đô khuôn viết tay chia bà để xa rưu xâm nú bà tê. Cứ viết thờ cá auxiliary verb. Chẳng auxiliary verb tu nịt tì đồng bà viết cư. Thua ai bà dục mùi bà đô. Rụp riêng tì sớp tới bà để xa. Chẳng cái lại nó dừng trời cả đu mấy cơ mình trời cả đít phong. Dừng trời đu rồi sai dù. Dù chẳng cái dừng trời chỉ mùi đu. Tôi từ vinh person bạc lại nên đã she. Chẳng một con chữ does này. Ok, con chữ does. Và tới you, cái tới chia do you have a car. Cho mấy cơ mình trời đít ở cả thế là sai ấy. Nó chỉ have năng, verb present năng. Chẳng bởi verb present dừng trời cả verb present này đôi khỉa. Cho bà have năng đôi chia had. Là cái chữ verb past. Nhưng thời cả verb past này mà chui đôi khỉa. She has a car. Là dân mơ ưu thì họ mùi tiết từ she vinh mấy dân dây bị do. Là she. Negative. Bà tôi nghe là đại nắng. Muốn nâng dân bắt đố xong rồi mơ lại đi chân she. She dân pra mùi kê. She dân pra mùi does. He pra mùi does. It pra mùi does chân tờ. Bà đã phê phát đi tầng ọ. Ất khó vò. Chân negative. Okay. She blah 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 has a car. Bà lại nâng dân tục space. Tại sao ấy nhầm nâng bằng ping auxiliary verb chồ. Chẳng she dân prai chìa muối does. Ok chẳng tới chìa she does not mà phù bạc để xa nê gặp thiếu chẳng có chìa does not rồi có doesn't. Chẳng she does not has a car. Ừ mạch trời tới khó hay thầy chăm thà bà dục sọ bà biết cứ has. She has a car. Chẳng nó bây đại dân bà đô bì sọ tới bạc để xa nê tới nê gặp thiếu nê chẳng has nê trời tới bà đô đại bà đô bì has tới have hát ấy tại sao mình does not nê chùa. Okay, là sao mình does not. Chẳng nói là mình does not. Chẳng has nè. Thầy đô rụt riêng tới chí have vinh. Đô bí has tới chí have. Question. She has a car.
she has a car អញ្ចឹង she has a car ចឹងដើម្បីបដូរវាទៅជាសំណួរគឺយើងត្រូវការ oxy មកជួយទៀតទៅជា does មិនក៏មិនប្រើ do ទៅ do មិនបើ she she អញ្ចឹងយើងប្រើជាមួយនឹង does she យើងប្រើមួយ does អញ្ចឹងទៅជា does she has a car អត់ត្រូវទេ ព្រោះយើងនិយាយខាងដើមមិនថា have នេះ គេ has ត្រូវដូរទៅជា have វិញអញ្ចឹងដូចគ្នា មិនថាបដិសេធ មិនថាសំណួរទេ has នេះ នៅពេលដែលមាន does not ចូល មាន does ចូលមក has នេះត្រូវដូរទៅជា have ទាំងអស់ okay have them all ri ai she យើងមើលវានៅកណ្ដាលអញ្ចឹងយើងអត់អាចសរសេរ អក្សរ s នេះជាអក្សរធំកើតទេ អញ្ចឹងបដូរទៅជាអក្សរតូចវិញ does she have a car ចប់នៅទេ ប្រយោគសំណួរត្រូវតែមានសញ្ញាសួរនៅពីក្រោយ okay does she have a car okay does she have a car អញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់កន្លែងនេះបន្តិច យើងមើលនេះ are you we they have he she it has ចុះហេតុអីមកកន្លែងនេះ she have អញ្ចឹង កន្លែងនេះអី ហេតុអីមិន have បាទមូលហេតុ យើងបដូរពី have នេះអូសុំទោស បដូរពី has ទៅ have នេះ ដោយសារអី គឺ ដោយសារ មាន វត្តមាន does not ហើយនឹង does អញ្ចឹង កាលណា មាន does not ហើយនឹង does ចូលមក ទោះបី she he it អីក៏ដោយ ត្រូវបដូរពី have អូបដូរពី has ទៅ have ទាំងអស់ អូខេ ចាំ អូខេ ឥឡូវ យើងមើលទៅលើ លំហាត់ ឧទាហរណ៍ លេង តិចតួច បាទ I no go okay I no go to school with my friend okay like នេះ បាត់ អក្សរ 1 ហើយ okay បាទ អញ្ចឹង តែ ជា I do not មិន I do no ណា បាទ សូម ជា ស្រ័យ សូម time t like នេះ 1 បាទ I do not go to school with my friends បាទ I do not go បាទ អញ្ចឹង ដោយ សារ go go នេះ វា គឺ ជា main verb ទៅ អញ្ចឹង យើង អត់ អាច I am not go បាន ទេ មកចឹង ព្រោះ am មិន មក ជួយ គេ ដែរ មិន មក ធ្វើ ឲ្យ ទៅ ជា បដិសេធ ខ្លួន ឯង ស្រប ខ្លួន ឯង សំណួរ ខ្លួន ឯង ចុះ មក ក៏ ប្រើ បាន ចឹង បាទ លក្ខណ របស់ វា គឺ មាន នាម គុណនាម preposition verb ing ហើយ នឹង verb ទី 3 ដល់ ពេល នេះ verb ទី 1 ហ្នឹង verb base form ហ្នឹង ចឹង យើង ត្រូវ ការ am is are ot ot ទេ ចឹង គឺ ត្រូវ ការ មួយ គត់ គឺ do I do not បាទ មិន I do no ទេ ណា I do not go បាទ សូម time t ឡើង នេះ 1 I do not go to school with my friends He not playing. Okay. He not playing in the garden. Okay. Tâm dễ hai mấy lời chỉnh mà playing. Và playing nên viết cái chữ verb time ing play bột ing cái chữ playing và playing in the garden. Chẳng he nhưng pra mũi ấy nhưng pra mũi is. Chẳng he is not playing in the garden. Lại nên mấy con mình pra đủ lại tới not được nghĩa. Ất bàn tế pra đủ ở cả tế là sai playing. លក្ខណៈ របស់ verb to be គឺ មាន 5 គឺ មាន នាម គុណនាម preposition verb ing ហើយ នឹង participle verb ទី 3 ទើប យើង ត្រូវ ការ វា អញ្ចឹង កន្លែង នេះ verb ing អញ្ចឹង អត់ ត្រូវ ការ do does មក ទេ គឺ ត្រូវ ការ am is are អញ្ចឹង he is not playing in the garden you want to go home now អញ្ចឹង you want បាទ want នេះគឺ ជា main verb ទៀតហើយ អញ្ចឹង យើង អត់ អាច ប្រើ am is are ឲ្យ មក ទេ គឺ មាន តែ do ចុះ មិន ក៏ មិន ប្រើ does ផង បាទ you យើង ប្រើ មួយ do អញ្ចឹង do you want They at the mall with their family. Okay, they ចឹង at ហ្នឹង គឺ ជា preposition. បាទ preposition ចឹង យើង ត្រូវ ការ ឲ្យ verb to be. ចុះ verb to be មាន 3 នោះ am is are ប្រើ មួយ ណា ទៅ បាទ គឺ are ដោយសារ ឲ្យ they យើង ប្រើ ជា មួយ are ចឹង are they at the mall with their family. Number 5. Does she work? បាទ ឡើយ នេះ does ដោយ សារ work. Work នេះ គឺ ជា main verb. Okay, main verb. Chẳng dừng ở ai thờ ca am is are mau tế. Okay, vì ở main verb ing tế. Chẳng vì chi verb thôi mà đà. Chẳng dừng thờ ca do does. Does she work in the office near yours? Bà yours này chẳng xâm nào từ lời bọc nẹ. Đó bọc nẹ ấy vui chẳng tờ ở lần tế. Bà còn near yours. Được còn near your office. Chẳng tờ bà. Okay. Xong chọp bà ở con chán.